Nigger area. Now you see the reason why Nnamdi Kanu called Nigeria animal kingdom. Are you seeing it? Nigger area. Animal kingdom. And when you hear that animal kingdom, you become offended. Don't be offended. Nigeria is the most mumu people on this planet Earth. As long as you see yourself as a Nigerian, your own mumu no get arrival. Now listen, make I tell you why you be mumu. Because your head no dey work. Somebody like Nnamdi Kanu have been in radio, broadcasting, teaching you, telling you what is coming, what is about to come. Now they call am name. Some of them say, "Hey, they don catch am, they don kill am, they make them kill am." Any IPOB wey you see, kill them. If they can conspire with the Nigerian government to kill the people who came to save you. Now, the game is on your doorstep. My prayer be say that the same stupidity wey dey una head, make you no pass and give your children. You see the game? British and the Fulanis, they know the game very well. You know, Onora, somebody who has a plenty dog, when you kill a meat, first you have to collect all the important parts. Flesh, better meat, you go collect am. Now carry empty bone. Carry bone wey get small, small, small flesh, throw away outside. All the dog wey you get, all of them go begin to kill themselves. Na the game, na wey dem dey play give una now. You no dey see everywhere now. Obedient, Obidient. Na today una wake up. Obidient. The other, the Deji and the co, dem dey campaign for wetin be name, Tinubu, wey dey piss for im trouser. These are the people who say they go school. Una dey campaign for Tinubu wey dey piss. Person wey no dey waka well. Una just wan go kill that man for there. Tomorrow, if Tinubu die now, if people begin dey happy say Tinubu don die, una go say na hatred. See old man wey no, nothing wey Tinubu no get o. One of the richest man on this planet Earth. Allow this man to go home, eat vegetable, rest, give him children advice. Tell people the story how Nigeria can move forward. Una no do am, una just push am out. One day now you go shit in public, una eye go open. Now listen, make I finish wetin I wan talk. British and the Fulani don throw the bone outside. Igbo man and the Yoruba man don dey kill themselves. Budu, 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 Obidient, Obidient. This one do, that one no do. No be wetin I dey talk now. Now Fulanis, they came to conquer. Una dey kill una self there. Now they are coming to take that office, that presidency, that Aso Rock. They don come to take am. I no know say Boko Haram don enter Abuja. Una don forget when Buhari tell una say one day Boko Haram go be president of this country. Una don forget am 2 years ago, abi 3 years ago. Una dey hate IPOB. Una dey hate Nnamdi Kanu. I say the game is on your doorstep. All the politicians now. My friend wey live in US, e dey tell me how many politicians wey dey enter America dey come dey buy house. They no even trust UK again. Because UK dey package them. Now na US, dem dey buy house for there. Person wey no get money to buy complete building, dem dey buy flat for their children. They fly their children abroad. Na you wey dey there wey your head no wan work, na you go first die. Abi you no know? Buhari people, men, they are coming to take Aso Rock. Very soon, una go see am. Then make you dey your house, dey shout Obidient. This one go dey shout APC, Tinubu. I dey laugh una. You see IPOB, IPOB dey laugh una. Make una divide Nigeria. The only that use that energy wey una take dey champion Obidient o or APC, Tinubu, make una use am say make dem divide Nigeria. Abi you no know say Nigeria don expired? So in your mind, Nigeria wey don expired, Fulani and the Britain go come leave Nigeria for you. Make na you go come bring the new amalgamation. You go come write am the way wey e go suit you, wey e no go suit them. Na so your mind tell you. So now your mind dey tell you say dem go carry power give Peter Obi or give Tinubu. You must be joking. Dem no trust any of una. Na Boko Haram na where dem go take chase all of una. No be Abuja na be una final bus stop. When dem don chase you for Abuja now, you go run enter village. That village wey ESN dey protect from Fulani herdsmen, part of their terrorist organization. Una dey conspire, dey kill IPOB, dey kill ESN, dey give us bad name. Na that village na where una go very soon, una go run enter. Na that place na e go be the safest place in Nigeria. Very soon, una go see am. You see that place where ESN dey protect? Na that place na e go be the safest place for you. That Abuja wey all of una dey go dey build house. Leave your village. Every road, no one wey dem build. Una go soon, una go run enter there, or you run go America. Shine your eye. The game is up. They have been killing innocent people in the village. And the way dem tell una, una go just talk am over. E no concern you because your children, all of them in abroad.